Uani takutitassiami ilinniutaatigisinnaasumi eqalinniarnermik ilaqutariit ingerlatsisut malinnaavigissavarput. Ilaqutariit Lyberthikkut tassaasut Kaassassuk nulialu Margrethe, paniat Hansine ningaavallu Mika malinnaavigissavatsigit. Eqalinniartarneq nunatta ilarujussuani ingerlanneqartarpoq. Asimi aallarsimaarluni eqalinniarneq, pujoorineq, tarajorterineq ilaatigullu qiluakkiorneq ingerlanneqartarluni. Ukiualuit matuma siorna ilaqutariippassuit asimi eqalinniakaasarput. Ukiunili kingullerni angalanniarneq ajornannginneruleraluartoq eqalinniartartut ikiliartortutut oqaatigineqartarput. Tamanna sumik peqquteqarsinnaanersoq eqqoriaruminaappoq. Imaassinnaavoq inooriaatsip allanngornerata kingunerisaanik piffissaq allatut atorneqartalermat ilinniartarnermik ileqqut qaqutigulersimassasut. Siullermik aappariit Kaassassuk aamma Margrethe Lyberth qanga eqalinniartarnermik oqaluttuartut takoqqaalaartigit. Meeraanitsinninngaanniit maani massakkut eqalunniarfitsinni eqalunniarneq ajorpugut pavani kangerluup qinnguani, isertup qinnguani Qaarsutsiami meeraanitsinni angajoqqaagavit ilagalugit eqalunniartarpugut. Taamanili eqalunneq pujoorineq tarajorterinerlu tappavani ingerlattarparput. Taamaalilluta angajoqqaagut ilinniarfigivagut qanoq suliarineqarnissaa ilinniartittarpaatigut. Uanga Kangaamiormiuugama tassa upernalaannguarli siullermik aallarussaajuartaratta asimut. Taava eqalunniarfissarput nalleraangat avunga eqalunnguanut Kangermut. Ima eqalunniartarput anaanakkut, atsakkugullu allallumi aamma eqalunniariartortut ilagalugit. Pinngitsoorsinnaanngilluinnakkagut tassa taamanili taakkua eqaluit. Avannaatungitsinni napiarissani aamma meeraqatigullu taakani illuatungitsinni aamma eqalunniartut. Taamanikkut eqalunniartarpugut. Pinngitsoorneq saperamikkit angajoqqaatta tamakkua piliarissallugit. Eqalunniarniaraanni siusissukkut piareersarneq aallartittarpoq. Upernalaaginnartoq piniutit, qassutit assigisaallu piareersarneqartarput. Pujoorivik piareersarneqartarpoq ilaalu ilanngullugit. Tassa siullermik eqalunniarluta aallartinnialeraangat soorunami qassutit misissoqqaartarpakka alinneqarnersut ilaartorlugit piareersaqqaariarlugit. Ikkannerusumik ikkannerit ikiakka atortarpakka, itinerusumut qassuserniartillunga itinerit atortarpakka. Qilluaarinnerusumi imaak sissaq qilluaarinnerusoq itisuunik qassuteqarfigalugu ajunnginnerugami. Ikkappallaartut napitikkaangamik napitiffissaaruttarami erniinnararsuaq makku itisuut pitsaanerusarput. Pisaqarnarnerupput. Ninginnarianngorlugit tassa. Naqqasiusiussuit taapportoq. Aap. Ujarai, ujarai siussius. Ikkutilerpata ammutiinnarianngorlugit. Ja. Piaraariarpata taava qassutertinnata pujoorutissat siullermik suli pujoorutissartarniartarpugut. Taakku isumannaareerutsigit aatsaat qassutit ikkullugit. Tassanilu aamma nunatsinni periutit arlaliupput. Uanilu Kaasassuup takutissavaa suut atorneqarsinnaanersut, tassa pujoorutissatut. Nammineq misilittakkatik tunngavigalugit uani takutissavaatigut. Ittoq maavaartoq imaattoq nerumittoq atorumanerusarpoq pujoorutissatut. Mamilimmik taasarunarpaa siulitta. Mamillit. Manna issut nalinginnaasoq nunaannarmiittoq manngertoq ajorami pujoorutigalugu tikka allaanerusarnermik. Tipiginnerusarami imaattut nerumittut. Issoq aappilajaartoq nerumittoq. Tassa pujoorutigalugu pitsaanerpaajuvoq. Tikka pitsaanerusarami. Näi, taanna kusanaq. Salimartunngorlugu piiartarparput. Paniusatsittaratsigu, panernaveersaartariaqassaaq kisianni panerpallaat ikumalertoortaramik. Ikuma qaarsumut ilillugit paniusatsissavagut. Ei, taanna kusanaq. Arraa. Makku qernerluttortaa piiartarpugut imaallugit. Taamatut qernerluttoq issut tikka allaanerusarnermik. Imatut tassa pitsaanerpaasarpoq. Taamaattut pinguttaasannguit qaarajuttut qaapiarlugit pujoorutigisarpagut. Allanik aamma maqqatta takkukkuni allanik akusaramigit aamma. Maattarmi assilikkumaarpoq. Tassa pitsaanerpaarpaajupput, oqimaatsuunngillat, oqitsunnguupput. Maani allamik aamma taamaattoqassaaq. Tassa imaattoq nerumaartoq. Pitsaanerpaajuvoq. Amerlanngitsukkuutaarlugit piiartarpagut ila silagitsillugu panertoorpallaartaramik. Akuttunngitsunik isugutannerusunik akoorlugit. Pujoqarnarnerusaramik aamma panerpallaarlutik ikummasartooqqajaalertaramik. Immaqa naammassappat taakkua siaartiteqqaallarniarlutik. Aqagu pujoorilissagut. Aamma makkua pujoorutileriaannanngorsimapput. Isugutaalaalaartut tassa pitsaanerpaajupput. Panerpallaanngitsut. Panerpallaalerpata ulimmik qaqortumik assissavagut. Isuutseqqittarput taava? Tassami isuutseqqittarami. Panerpallaartut, silaginnalissaraangat panerpallaartut qaasersulaannguarlugit atortarpugut. Panerpallaarlutik ikummasartoortarami ilai. Panerpallaat atorlugit. Nunatsinni pujooriaatsit assigiinngitsorpassuusarput. Uanilu Kaassassuup ilanilu pujoorivimmik piareersarnerat aamma takoqqaalaassavarput. Taanna qanoq ippa una sinnilerujussuugami. Aa, nusoqqissaaq. Naa, naa, naa. Naamik, una naalagariinassaaq, una qinnguaq soqutaannaq. Aa, aa. Taanna naalagariinassaaq. Aa, taamatut. Suli, ungalartingaru. Sumut? Aap, aammalu manna sinnilerujussuugami. Aammattaaq. Uku isui ujaqqamik. Uku isui ujaqqamik. Isuanullu ikummalu taava qassiutissaanik iluarisarujussuuvoq. Ukioq kaajallallugu aamma atatiinnartaraluaratsigu anorlerajunnermik ulia sissortalermat peertalernikuugatsigu atatiinnartarnikuugaluaratsigu. Qanoq ippa nukataaginnga? Ajunngilaq. Una, una, una. Una. Eqimaannarmi. Tassa qalipaatillit tamakkua kissamut kissarnikkaanerunermik taamaattumik qalipaatit atoqqaartaraluaratsigit seqinnertillugu kissatsinnikkaanermik massakkut qaamasuinnaat atulerpagut pitsaanerummata kissamut illersuutigalugit. Una periarsuup ikkuteqqiinnarlugu aamma immaqa taanna ila. Una, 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 una. Ila. Aamma. Una pujoorilerutta silaannaqartariaqarami qulaanilu ataanilu. Silaannaq taarsertuaannaavissaagami. Pujoornitsinni manna ammalaassaaq. Aamma kanna ataatunga aamma silaannaqartoqassaaq pinngitsoorami. Silaannaq taarserartinnani ima iluamik qalaasinnaannginnami aallaraluttuinnartarami ikumanerani. Tamatigut silaannaq taarseraannaavittussaavoq pujup anianerani. Uanga atortorisarpagut aamma. Suasoritissagannguit peqititiinnarlugit. Qamani iluani. Uanga atortoq. Pujugassaq uunga nivinngaannartarparput imalillugu. Nivinngaatitereerutta aamma assiliumaarput. Taava illikaatiterinnermut. Uani pujooriata nalaaniittut siulliullutik qalattaramik. Taava qalattut peeriarlugit allanik tassunga ilioraalluni taamaalilluni ineriartortorusaartarpugut. Una ikummavia pujuinnavissaaq tassami. Inneqassanngilaq. Makritta taanna iluamik imaattorumaarpoq. Pujuinnaavistarpoq ikumasoortinnaveersaartoq. Annoraamininnguaq ila tapitalerissipparput ataasiinnaatinnagu. Aamma pujoq maanna aniassagami. Taavalu nutaaq maanna ataatigut isaalluni kaaviinnartussaagami. Pujup iluani uninngaannassannginnami. Allami nutaamik taarsaqartuaannassagami. Ai, mikinermi. Taanna aamma qileruttorlugu iluatsinneqarpoq. Aap, ila taanna qileruttorlugu iluatsinneqarpoq. Siallertillugu pujoorutissat tamaanga eqqussortaratsigit. Isigutannginnerussappata taamaalisarparput taanna paatunga. Tassa siullermik eqalunniarnialeraangatta puallarseeqqaartarpagut ila. Juuli 25-ata missaani tappavunga ilummukartarpugut puallarneri naammalersiillugit siusinnerusukkut salunnerusaramik puallarseeqqaarlugit aatsaat eqalunniarusuttarpugut. Una pujoorivik atulerpat maanna silaannaqarfilissaaq. Aamma silaannaqarfissaaq. Maanna pujup aniassaa ikuuna isaasoq. Maanna killima ussissuusariaqanngimmat. Imaamilaa marsigariinnarlugu ajornaajappoq. Sila isigutannera apeqqutaasarpa panerniartarnerani? Soorlu. Aap, suu, siallertillugu sivisoorujussuarmik. Malunnanngingajattarami siallersumik pujoorerusuppallaarneq ajorpugut. Aatsaat sila panernarsigaangat pujoorerusunnerulertarpugut. Siallersumik qalakkiartoratik qanoruna. Aalaannavittarami ilua. Isugutsertoortarami pujooriviup ilua. Siallersumik. Silagissummik nakkutigilluinnarlugit qalagasuaqattaarluni pitsaanerusarpoq. Atoriarutsigu aamma taakkua ukua ikkussukkagut tamaasa piiassavagut. Ataannartittaraluaratsigit ukiisillugit anorlerajussinermik makkua atortui ulii sissulertaramik. Ukiisissaarnikuuagut saaniinnanngorlugu atorunnaaraangatsigu qimattarpoq. Nalliuttuniluunniit, nalliuttorsiornissamiluunniit sassaalliutigissallugit assut pingaaruteqarami aamma mamarineqartaqigami. Kisianni tassa una pingaarnerpaavoq pitsaasumik suliarineqarnissaa. Ilinniartittuarpaatigut angajoqqaatta ajunngikkallaramik. Peqqissaaruteqqissaarlugit suliarisassagigut. Tamanna pissutigalugu tassa massakkut eqalunniartarpugut. Taakkua oqaaserisartagaat naapertorlugit peqqissaarunniarsariuaannarpugut. Tassa tappavaniittaraluaratta, angajoqqaagut pequtereernerata nalaani kisianni silaannaq kissatsikkiartorpallaarnera ilutigalugu tappanna kangerluup qinngua kiattorujorujussuanngornikuugami. Taavalu tamakkuleriffiginissaa kissarpallaalerluni taava isumassarteriarama maanilu illuaqqamik pissarseriarama Maniitsup qanittuani eqalunniarfigisalerparput. Taavalu isortumut pulalluta eqalunnik aallertaraluaratta illuaqqamukaallugit. Taava ungasippallaangajakkami takkinnga aammalu kiatsillugu aqaliornakujuttarluni. Isumassarseriarama aajinnga avannaatuinnguatsinni karra eqaloqarfissuaq. Asulu isortut eqaluinut naleqqiullugit eqaluit kusanartorsuugamik angisuut aappillaarissaat. Aamma manna silaannaa pitsaanerujorujussuugami kangerluup qinnguanut naleqqiullugu. Eqqaalu manna aalisagarpassuaqarami aamma piliniarfigalugu nuannersorujussuuvoq.